Bang 133 atum aphan TET teacher kehok alo kipi asai kedengpon. Karbi Anglong atok ano kedo prong a-Karbi atum ta thekre nangji pu mathaponsi TET teacher aphai kep abat ajaimek kedengpon. Therepo niphai 2 arni Karbi Anglong ahempi Diphu along mate Karbi Anglong Autonomous Council along Assistant Primary Teacher atum aphan kehok alo kipipon ajaimek kepadopon. Bangso ajaimek ateng pen Karbi Anglong angkang pen bang 133 abangphu atum aphan TET teacher kehok alo Doctor Tuliram Ronghang arideng pen pipajirpon. Lapen bangso kehok alo kipipon along akimi lothanbang atum keklem kedam nangji aron thanpon. Lapen keklem kedam aron kekroikre mate lo kethan damde rat pen pine complain do pulotangte labangso anghoi aphan thanpet un puta Doctor Tuliram Ronghang pen than paklarpon. Labangso amei along Team Karbi Anglong atum japonsi penang an man kedo atum chetongdunsi mei pachunpon. Diphu pen Ram Teron, TK News. Lapen upper primary, including high school, higher secondary school atum aphan, je dak vacancy dopiklo. Maximum school ke high school, ME school vacancy dopiklo. Mane ke science teachers ave, Hindi teachers ave, lapen ke ako maths teacher ave. Jongsi non ke as per NCTE guideline, Right to Education Act, free and compulsory education Parliament along pass det aphi abang ke, TET is compulsory. Without TET, we cannot appoint any teachers as per NCTE guideline. Si TET is compulsory. Non ke lecturer klemji pu tame, NET SLET is compulsory. National eligibility test, state level eligibility test. La dovek nangji. Pini teachers dak appointment longlo. Appointment long pen ining karong nangne, duty abang chiklem nangji. Ta NCTE guideline si tok ya. Nangtum jongsi duty chedamde pulote hadak ke nangtum aphan ke SMC, School Managing Committee a-report ateng pen dak ke authority atum anytime de nangtum aphan ke lake terminate un, nangthanpet un. Jongsi duty chedamde public complaint, School Managing Committee atum a-recommended ateng pen teacher jongsi absent pik pulote lake nangtum abang ke Right to Education Act ateng pen, NCTE guideline pen ke lake anytime ta terminate un, thanpet un, discharge un lake. Suspension ta nangne, mane ladak abang pen show cause notice pi nangne, direct discharge un lake. আজি যিবিলাক আজি appointment letter ওলাইছে, মই আপোনালোকক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, MP ডাঙৰীয়াই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, কাৰ্বি আংলঙৰ ভৱিষ্যত আপোনালোকৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰে। কাৰ্বি আংলঙত ল'ৰা ছোৱালীৰ ওপৰত আপোনালোকৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ কৰে। গতিকে যিবিলাকৰ আজি টেট এপইণ্টমেণ্টটো পাইছে, সেইটো আপোনালোকে নিজৰ ডিউটি, নিজৰ যিটো দায়িত্ব, সেইটো আপোনালোকে পালন কৰিব লাগিব। কাৰণ গভৰ্ণমেণ্টৰ চেলেৰী ল'লেতো নহ'ব আপোনালোকৰ, কাৰণ চেলেৰী কোনো ইয়াত প্ৰব্লেম নাই। আগতে ইয়াত আমাক ইনহেৰেণ্ট ছাবজেক্ট, কিন্তু আগতে ইয়াত চেলেৰীবিলাকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ GI হিচাপে দিয়ে, কিন্তু অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট তৰফৰ পৰা 133 টেট টিচাৰ্ছ তেওঁলোকৰ ৰেগুলাৰাইজ দিয়া হৈছে, তেওঁলোকৰ এপইণ্টমেণ্ট দিয়া হৈছে। আৰু বাকী যিবিলাকৰ ভেকেঞ্চি আছে, সেই ভেকেঞ্চিবিলাকৰ যিমানখিনি হ'ব আমি সেইটো পিছৰ আকৌ স্ক্ৰিনিং কৰিম, কিমান ভেকেঞ্চি আছে কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, এই গোটেইখিনি আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত গোটেইখিনি ভেকেঞ্চিবিলাক আমি ফিল আপ কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সিদ্ধান্ত লৈছে। আৰু হাই স্কুল আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলৰ বহুতো ভেকেঞ্চি আছে, টোটেল 447 টিচাৰ্ছ ভেকেঞ্চি আছে, ছাবজেক্ট টিচাৰ। সেইবিলাকৰ আমি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু honourable education minister Ranoj Pegu ডাঙৰীয়া আৰু honourable chief minister লগত আলাপ আলোচনা কৰি আমি স্পেচিয়েল টেট এইটো পাতিছোঁ, অনলি ফৰ কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে সেইটো স্পেচিয়েল টেট পতা হৈছে আৰু এডভাৰটাইজমেণ্ট কৰা হৈ গ'ল। স্পেচিয়েল টেট যেতিয়া শেষ হোৱা যি পিছত আমি সোনকালে আমি এমাহৰ ভিতৰতে আমি সেই গোটেইখিনি ভেকেঞ্চিবিলাকক ফিল আপ কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ নতুন Therepo niphai 2, 2023 arni Duarbagori constituency keparlo Rongbonghat Cattle Pound along KAAC Taxation Department ahin pen kahumri dam. KAAC Tax Cattle Pound aron kepathikpon aron alo ateng pen Silonijan Revenue Circle of Karbi Anglong Autonomous Council angkang akehai Harsing Ingti, apo amen Karlitang Bepar Ingti, arong Rongbonghat, PO Deithor, PS Deithor, Karbi Anglong. Jangmipo niphai 1, 2022 pen Therepo niphai 31, 2023 an 2000 atangka order along ketok ateng pen sai klemponlo. Lasonsi Rongbonghat Cattle Pound along KAAC Tax aron ateng pen klemdunsi rong achainong chilong kachirimredet pen ajok rong thengpi thengphang kacho-e, biri bithung kanahok lapen tovar keter ke-er, school ahem kepater dokok ajoksi labangso aron ateng pen klemdunlo pusi pachinipon. Labangso aron lake jongsi keloplot achainong chilong ahemphu atum jongsi loplot pen ajo apor an chiri damde pulote labangso Cattle Pound along bidam pikokpo lapen a-an pusitame pibompo lapen jongsi hithi irui ruini pen labangso achilong achainong nanghumri abang ave pulote labangke KAAC Taxation Department atum aphan hodai nangkokpo pusi GB Harsing Ingti pen pherangke athengno klardak pen nangpachinidun. Deihori pen Amos Ingti, TK News. Aphrangsi nanglitum media atum aphan ke choro piparpiklo, lapen ke council pen kevang taxation sir atum aphan ta choro parpiklo, pini dak nangchetongdun apot. Bihek ke neli kaningje dengji lason halo, nelitum rong rup along chingvailo. Rong rup along kachingvai lason thelo, ilitum rong rup along pameji aphan thengpi thengphrang, mir haihui ke-eji la kadokave aphuthak nelitum chingvailo. Mesen besi chingvailo, chedonlo, amatsi ke ente itum upai pulo. Rongber rongthak kachainong dong ke utpat pen jok rong rup along ithiplo, ingthiplo. Jo, lahai kasiksak dokoklo. Amatsi council along damsi Doctor CM sir aphan along chingki damsi nelitum aphan laso kerap cattle pound nangpilo. Laso cattle pound pen aphuthak nelitum council alam asap ta varve. Council atum nelitum aphan ladak ketok ateng pen sika please ki ejon chainong pen. Ta nelitum laso ateng si en. Sitame la dana kipi, halaso kelana kelahon, halaso adam pen ke nelitum ke 50 toka pensi lasonsi enbomlo. Jo, lasonsi lasi nelitum mathalo Karbi atum ke keduk kelak arat saisi. Kosonsi badi bithung si pai chongpai unpo. Non nelitum along chek ador ipum 50. 50 lo pute so pai kangpai pute nelitum keduk kelak along ke kheti bati jo kam lo. Kepaphi pu hor ako paphipo. Laso mathasi kethe keding atum pen chingvaisi nelitum laso van khulilo. Pini nelitum rong rup along nangtum theklonglo, aphrang ke chainong isi tovar bithi ithip, school bithi ithip, ingthip, bi kelo, pha kelo. Lason ta ekdom rong ke dak ke nangketong adim pina. Amatsi pini arni abang ke adung arai atum, tebok terai atum tame lahai chainong chelong kadokave chirim pen nelitum dak kejoi longlo. Sitame monit atum je chinine lang, je ajahak atum chinine lang, rong asar atum aphan nelitum laso order pilo. Sita laso order aron atang alatum chini thekthedet, matha thekthedet. Je keduk kelak atum aphan lason klemnei, kosonsi klemnei ma mathathe. Lasi neli kipu damji pu ke lason helo. Adung arai atum nangkachetongdun pen, nangkarapdun pen ajok pini nelitum success viklo. Dak nelitum arong ke chainong chelong gotei ta kasiksak avelo non abang ke. Lapen ke nelitum non rong rup nanglitum theklongji. Nelitum ta thengpi thengphrang ke-e, pai kangpai, lahai akhoros hetan. Rong osomar atum adap pranglo pulote thupo. 1 ghonta, 2 ghonta a time ke-ensi rong rup kepameji aphan bikhek nelitum asuni alo. Tangte kehai, labangso Rongbonghat mir kachipi lapen ejon pen 500 si ke-enpo, labangso aphuthak ko-an ahok tangte? Lake alanglitum chobai mandet. Sitame arleng hiyan pusi nelitum thangta pupe. Alangtum ke telpon thengpon dak menti chainong kepon ta do, amonit neli mention selo. Sita hiri lina pensi ponlo. Ta nelitum thangta de. Nelitum jongsi FIR pidamlo ta kesung doji. Ta nelitum pasungse. Pasungse pu pilo, Karbi ke, Karbi Karbak ke kedo kachini do, ve ta hoyak kedoji, alert kedoji, kosonsi Karbi atum chingthurji ma, mate kosonsi paprangji ma, laso aphansi nanglitum aphan nangpachini. Te labangso ke tolo mane arta ko-an bak dolo tangte? Arta ningkan isi non April lote ako nelitum order an thunang. Te, tangte labangso keter ponlo chenong batai ansi nanglitum beng iklo? Kebeng ke penang dolo. Ba, boitak chap an bak beng tanglo. Laso kebeng pen ajoksi monit atum anuttin ta cherok tok pen do masi non bai chainong chelong ke ta chirimlo. Tangte nanglitum labangso kebeng along Nanglitum pen pubom fees enji pu. Labangso kachepon ahut fees nanglitum aphan nangpi abang do ma tangte? Akeduk atum abang ke ajahak atum ke nangpi thekthe. Nangpi mo ave. Sitame avedet apot ta chepon do pen lodunlo. Sitame nelitum ejon pen 4 toka anta nangpi un-e atum do. Ta laso chainong non ma non loge thek-e tin ta phokep throkkep 100 toka. Tame nelitum non nanglitum ta theklong lahai dana kipi kote ta theklonglo. Lahai non ta 200 300 cho. Sitame nelitum lahai dhuri un-e si kom dam pen alanglitum aphan. Arnisi hala ke dana pi atum aphan si 50 toka 100 toka pi pen nelitum paklem bomlo. Ta dana dam si enchotlo. Tangte labangso keter ponlo nanglitum chenong beng cheklo. Pen ni ko-an angbong si nanglitum amalik aphan thanpo la nangche-en-e lo pen ni ko-an angbong si nanglitum belek aphan jorthupo? Nelitum ladak order ateng pensi nelitum ke kam, order ateng pen council pen order ateng pen nelitum asap dak kengkam kela chijorje. Athe ke dak ke 14 days do. 14 days ta kali non nelitum laso chainong ke chiklo jon ta soselo. Sitame nelitum hangbomlo. Hangbom. Pachini bomlo. Sitame nelitum chevangve si nelitum dana pi un-e si non abang ke auction nangkok. Labangso auction ke ante pini masi supply detpo ma, ma tangte nithom? Bang te, pini masi supply detpo, athe ke taxation ta vanglo, kenam itum dolo, alanglitum si nam ponpo, ke laso order pipo alanglitum pensi, laso ko-an pensi damji ma laso si pachini. Pini vang-iklo ma tangte la, Do non neli nung, lapu ta dolo, pu ta dolo. Dak Rong Asar lo, Harsing Ingti. Kalang ma. Staff pen neli sar Doloi Terang, lapen neli dunlong nangdun Kamar Teron do, Teron Sangho, lapen neli constable do, Thong Teron, lapen dak pini Rong Asar do, Harsing Ingti, alang dak cattle pound a-lease holder lo. Lasi nelitum aphan taxation pen superintendent atum isi akehoi si order nangpiji nanglitum pen dak Rongbonghat dun nangji, auction do pusi nelitum dak auction do aphan si dak pini na dak vang-iklo. Lapen dak theklonglo dak cattle pound ma non het vang kala ako pen nahok ado. Mate ako kala chainong ko bino chelong no jujam ti dokok ti. Kala. Town along tame traffic asap disturb dokok ti, bari bithung ka helo lap ti. Kala. La non le pinchong bongbong ta kali. Akai Harsing Ingti ta ene ningkan isi damlo non ako ane taxation list along do, pining ta tender call lo apot. Alangli ta call ako long-ikthupo. Lasi rat atum tame la penang atum la cattle pound pu pi abostu ma pu ajak bujije dolang. Lasi ladak abang ke penang atum ke jo akhai nu matha thai atum poisa jongjong churung tap aphan ta pu. Ta kali, dak aron fix do ko-an ma kerung nangji. Lapen a-rate do la chainong, abi chainong no, chelong no nangchumri re pulote. Achiklo pupe dam la, dana dam la pinangpo lagile latum auction unlo. Alangtum a-right dolo. La cattle pound holder do ma. Jongsi la cattle pound sai doji ma lapuson? Kangsai ke non ako nelitum ta jongsi complain do nelitum ta thana report nangkokpo. La-an chot nang.